Kuv kawm, kuv kawm, ntawm no mas kuv tsi koj noog kuv nam kuv nam laug lawm. Nyaaj Tswv, kuv has koj na, koj yog kuv le muam tsi taag yuav koj muag na, kuv has na. Kuv nam kuv tsi koj noog le, kuv nam ho na koj hab mej nyam lug has kuv nam caag kuv tsi koj npaub. Taag kuv tsi tau has kuv nam ib lo lug, tuab nub kev kuv has kuv nam tas ua neej nyob kuv tsi tuag lawm, ua dlaab tsi ua zoo zoo le, li leej tug thaj saib taug kuv dai. Koj hab koj muab Yij Tswv tso koj txeev, koj kab ncuj, koj kab ncuj Nyaaj Tswv mas kawm kuv ua noog koj. Nyaaj Tswv, koj kab ncuj, kuv has na, koj kab ncuj lug kws lug lug mas mas kev, mas kuv noog koj tas koj kab muaj ib tug nyob sab ntau koj has caag Nyaaj Tswv, koj has kuv kuv na. Koj tas ntaus tuag na, ntaus tuag kuv tsi muaj, kuv twb tsi muaj na. Tus no yog leej twg? Tus no yog leej twg? Tais sev yog leej twg? Tais sev npe hu caag? Has kuv saib, kuv noog tus yawm no tus yawm tsi qha kuv. Nyaaj Tswv, tus yawm no hu caag na? Tus yawm no hu caag na? Koj yog, koj puas công khai minh bạch? Căn cứ về luật, koj công khai minh bạch, tài xế nó phải công khai minh bạch. Tus yawm no tsi yeem na. Taag kuv paub yog tij laug Xyooj, yog phó trưởng công an xã nyob huyện Krông Bông, kuv paub lawm. Koj mus noog tij laug Num no mas tij laug Num twb muab suv kuv taag, taag kuv tsi txug koj le. Anh là đường đường là tôi nói nha, anh luật pháp anh hiểu nhá. Tôi hỏi nhá, anh luật pháp anh hiểu nhá. Luật anh hiểu nhá, anh đã được đào tạo qua trường, qua lớp nhá, anh hiểu nhá. Đấy, anh hiểu luật nhá. Bây giờ anh là một tài xế, đáng nhẽ ra anh phải mở khẩu trang ra, sợ cái đéo gì. Anh mở khẩu trang ra, cởi mũ ra, mở kính ra, ta coi đầy đủ. Nè, koj nqe lug. Nas koj, koj tab yog koj nyam na, koj nyam na, koj na, koj nyam na, koj kuv mus hu kwv tij tuaj has los. Kuv mus hu kwv tij tuaj los. Na, kuv has kuv tub kuv tsi txawm koj, tab kuv yog koj yog no na, kuv mus hu kwv tij yuav tuaj zoo zoo dlua. Nyaaj Tswv, Nyaaj Tswv os, Nyaaj Tswv os, tau tau tau, tau yog le tau, ua le mas ua le mas koj mus, koj mus, tsuav kuv tau cov video no taag ntshai tau lawm. Tau, muaj ib nub koj nam koj maam paub tas koj lub neej yuav tawg le caag vim dlua Nyaaj Tswv na. Kuv has los koj paub, kuv maam hu kwv tij tuaj koj has dlua cov kwv tij noog. Ib nub puav muaj, muaj ib nub puav kuv hu kwv tij tuaj, kuv muaj koj tham gia koj tij laug koj. Kuv muaj koj tham gia koj. Kuv muaj koj tham gia. Nyaaj Tswv, nco ntsoov os. Nco ntsoov tas kuv muaj koj tuaj, kuv muaj koj tij laug Xyooj koj, koj yog tij laug Xyooj nyob huyện Krông Bông, phó trưởng công an xã, kuv muaj koj tuaj koj. Kuv muaj koj tuaj hab. Kuv yeej yuav muaj tus tij laug Xyooj no tuaj vim rau qhov tus tij laug Xyooj no muaj puj na, koj yog Nyaaj Tswv, nws muaj puj. Nyaaj Tswv na, koj tau thoo qua nws tus puj, koj tau thoo qua nws tus puj tas koj hu nws no. Koj tau thoo qua, koj tau thoo qua tus puj. Na, na, kuv has koj mus tsev. Koj xav na, kuv has koj mus tsev os. Kuv has koj mus tsev na. Thôi has lus Moob no, peb yog Moob, koj yog Moob, koj tij laug yog Moob, has lus Moob, has lus Moob. Koj yog Moob, koj has lus Moob. Thì lấy đồ đi, bây giờ không có đi đường, có đi cũng không đi được, tôi không muốn đi nữa bây giờ. Không, ý nói là đồ để trong xe, quay lại về nhà mẹ rồi bỏ đồ ra thôi. Kuv has. Còn giờ đi bộ. Na, tab sis tsi taag yuav tsum qeb na mas, tsi taag yuav tsum qeb na. Nyaaj Tswv ob tug, nyam ua caag ob tug ua ob tug. Koj nam caag koj mus ua le. Koj nam koj laug lawm koj tsi paub a. Koj quaj txaus tab kuv tsi tau txawm koj a. Koj muaj dlaab tsi koj maam has. Yog kuv nam xaav ntxuv koj caij mas tsheb muaj nyob ntawd ces kuv nam maam kuas koj caij mus, kuas koj tuaj mus teb tau los tab kuv nam tsi xaav ne, kuv nam tas yog koj ntav tsheb tuaj na mas coj kuv nrug koj mus xwb na. Kuv txhaj le thauj kuv nam mus xwb teb tab kuv xaav mus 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 mus. Tso kuv tau cov no ces tau lawm los. Tso kuv tau cov no ces tau lawm. Koj tus muam koj mas zag no mas kuv mas tsi muaj tus muam thooj koj lawm no. Kuv tsi muaj tus muam thooj koj, has nciaj ntxais koj tas lub neej no zag no koj xub tuaj tawm no puv saib, kuv tsi muaj peev xwm muab koj kab ncig ntaus luv mas kuv tsi yog tab vaim. Koj xub tuaj ntawm puv saib, kuv tsi